Tac, on continue. Monsieur Ndombolani. Bolani a mozang. Ah, et dans on va. Ah, bien que bien bon, non, ta fo amete va Ah, mata ne vumbi ne va wi ona ne vumo bo bo wula zoto an ne fa adze e vumo e za di ne e ne za za. Ba le de na akọ bi non zon zon wa yelon tumo wa ka kobish. Donc va bi na ko e ngi bi na ne va na ne fo va ne fo ne fo va mi ta va na na. Bi son bi bi ze ma wu donc bien kuma na awu mo zon ango wu bi avala bon mbule wa na abo mo bi so va wi na. Ah. E da ma kuma si ne e vumbi ne va wi mata mi bimbim mata fo ma ya fa ya fo shin ananda ke da long ma nya mata wa fanete vumo te wa fana ne vumo ti ya yin on ne fa ya di dan bo ye bongwin ye bo di bo la bo val ba ba fu pan mata va di Non, ne bo bo ba bo do wa me no vumo ovumo wa ye ne wa ye ne fo avolo ta va dina wa me ne yon zobe no ta zobe no ta to na na mosi wa li fo fo no ta va mi bim donc bo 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 ba bon fo no so ta va wi et on va bo anota tableau ne bi ava nyina ni ba le ina la flasi mboro mboro tant bi ava nyi ane on bo colomba ce soir ezadina dans le pèlerinage ni bongo bo ezadina ni ta téléphone avolo ta va di de souvenir ba li di ezadi ah akiba bo bo colomba te am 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 bo za ye ye bo zaman ye bo flasi ah e bo bongo zo bo min tira ni min va mi bon ah bon flasi wa mine bo bo ba ba coloniser bien. Donc bon flasi il y a espagnol, bon ba sont en Guinée équatoriale. Et nota nota ma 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 no kona bien, no bien no kona. Donc à ce tava ni ba kukula, ba bo kulu vana. Mais ba si nya au Gabon, ba lo revana. Ah. OK. Kota ne eyon bezo ki aval vumo di mo vozo na ma an an edza di ne ene ene zaza ene za edza baladia edza minga leomba edza minga leomba minga leomba ah mu donc madame minga leomba ni fa na bien kolo va ni ma o ma ngi me o azira lora ah ma o ma o mo zi ma lo edza den eda den dia o o an ki era fa fa zeno fa no ko donc edza leomba e de bi ne va dina. Donc anon ba moto wa enye bo kolon bongo si ane zadi yo bongo nyi vana na babara boyo nye bo se ba tutu banova mais e ma mi ta e ma non to va mana en to ma na e bo ba di aba bo ma bo pêche donc e bo ba bo mi yop voilà e bo ba yop ya ya bikwas ya bikwas abo abo alu abo mos voilà e bo ba wule mama voilà de fois eli ava ya no ta va nana. Donc il y a Léon Bar, nga Léon Bar, en demandant 100 ans, Moulouma manavama. 100 ans balon on termimbu. On termimbu. Ato ya yap. Et deda yap. Ana modio quoi. Et deda. Donc nga bo femme balon no quoi mot. Oui oui effectivement. Donc de vous monter au binova. Yo yo yoshi wi bolokas. Aka aka ya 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 connaît Zadina. Que côté da que ka ko kuan vumba namba le no Coco Beach. Ah. Voilà. Shoot aba wi wa ke wa ka ku on koma. Ah. Ah, ko ku koma on ko ah on koma ah, ni ba le we na on koma. Ni shoot wa ka ko ku we. Go si fo aban den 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 wa ko ku ba Coco Beach na ba. Akiba win. Ah. Bon, matana oshin. Oshi obi nto ya ete a bon shin. Mata fa na da ka dan jaban. Mata fa na ayo mo ba mi les mi ki mi wula o sheyo ma kuma yeyem abondi bokolomba sefo e bonya bo de bezin ba bo ne fa na bo maniato me yo mi abon mi azumo we nana hein di fa mi azubo bo o shiwi amo su ndum bon o shiwi ana fo ta va na no ay no fo anu fu bana no ta no fu bana na abon ne va bien tra bon bien mana va mo tu mo so wa ko en no shi si o shi et que no shi li afu bien na bon yo bien so mo we ni bien wo va. Nga bona on ken bi abi no ki donc on te baba so bi moko bi abi on fa fa oki et on te bon bo colombo mana fa bon no bon pour ça baba bi fa bi azen on est anglais on so zen ne bi abi abra tu bo zen na zen to na bo mon fa na na yo mo bi an mon na ni bi so ni bi wo va bon bo se be ya za bi wo va.